No, miren, yo no estoy relajando. Búsquenme un teléfono. Déjenme llamar a la patrulla ahora mismo. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Espérese ahí. Llámenme. ¿Cuántos años usted tiene, jovencito? Dependiendo de la edad que usted tenga, lo puedo dejar libre. ¿Cuántos años usted tiene? 14 años. Tenemos un niño de 14 años. ¿Qué se puede hacer en el caso de que ande con un arma no legal? Porque la arma es de mentira. Tiene 2 comandos. 2 armas de fuego, comando, mira. Que se le puede dar un... Está bien. Ok, está bien.